2015. рок шицким цукровньом, а ище баржей продуковательом, останє у длугим паметаню. Компания Hellenic Sugar теди мушела дочасово заврец свою цукровню у Жаблю, бо нє мала досц сировини за обидва цукровнї. Же би ше тото знова нє случело, подписани контракти зоз Польопривредним факултетом и Аґрозаводом у Зомборе о сотруднїцтве у едукациї продуковательох о подзвигованю продукциї цукру на висши уровень. Mislim da se trenutno nalazimo na prekretnici proizvodnje šećera i šećerne repe u Srbiji. Ako je moguće da proizvedemo taj nivo šećera po jedinici površine, onda je i zagarantovana proizvodnja na ovim prostorima i korena šećerne repe. У нас просекови урожай чистого цукру по гектара коло 6, а у Европи коло 10 тони. Цо значи же треба буц досц витирвали и дисциплиновани же би ше достигнул тот уровень. Ми жем и климу маме, алє нам хиби дисциплина. И продуковательох, и цукровньох, бо тото цо препущели у предходних рокох, тераз чежко надополня.